Club Junta, building better Africa. Kuchokera kuno ku Impiana Production kumene ndi kuphikira tsopano china chilichonse. Studio yanga ndaichula kukhala Impiana Production padzifukwa ndizafotokoza bwino tsiku lina kuti ndi chifukwa chani ndasankha kukhala dzina la Impiana Production. It's an abbreviation word. Ndizayifotokoza tsiku lina. Mwadzuka bwanji Malawi? Ine ndadzuka bwino kwambiri tsiku lalero, kwambiri kudzuka tu kwabwino. Ya zovuta sizilephera pa moyo wa munthu. Inunso ngakhale mwadzuka bwino zovutanso sizilephera, koma nkhani ndimene manena kuti ukangodzuka iweyo ndi moyo, no matter you are in the stress, no matter you are in the challenges, but once you wake up with life, thank God for that. Godani pansi mupemphere mumuyamike Mulungu zikomo kwambiri. Zilibe kanthu zonse tinaje, zilibe kanthu kaya tikumana mavuto antundwanyi pa moyo wathu, koma chongodzuka ndi moyo chokhacho chikukwanira iwe kugwada pansi kumuyamika. Osangofikira kugwira foni kuyamba elele kapena kungodzuka vumbulu ngati chifamba uyo ati kosaka ndrama. Guys, sumazipeza uziyamba kawapempha kwa mwini zonse na malenga. Zikomo kwambiri Yehova Mulungu wamakamu akumwamba kuti mwatizunsanso mutsiku la lero. Tiyamike kuti ngakhale kwacha tafika nthawi zino tayankhulapo ndi anthu awiri atatu ma WhatsApp ena kuyimbirana, tamva kuti moyo uli bwino. I thank God for that. Ndimafuna Malawi ndikupatsireni nkhani imene inavuta zulo muma social media, imene ili propaganda chabe and fake news. Chimene chichilero ndinachipangati ndisayankhule VN iliyonse, koma ndakakamizika mkati mwanga kuti no, ndi amasule a Malawi, kuti anthu ena akufuna koyipa, amene safunira zabwino anzawo, amakhala ndi nthawi yomapanga mapropaganda cholinga ipise mbiri ya anthu ena. Zimene zonso ine ndiyima nazo straightforward, chifukwa oyipayo ndimadziwa, ofunira zabwino DPP ndimadziwa, ofunira zoyipa DPP ndimadziwa, koma ndizikupangani follow each and every step imene mukuponda. Kaya ndinu adzipani dzina, kaya ndinu amumati abomanu, ndizikulondolani ndipo ndizibweresa poyera ndondomeko zonse zimene mukuzifuna kuti ndi anthu ndi auze. Chifukwa kumene kundikuyambana, ndeni zoyambana ndi manena nthawi kuyambana sinkhani yayi. Ngati ndinu aboma pangani chitukuko, Malawi achione okha. Dzuwa atu sitimalodzerana, ayi anthu amaona okha ati awapanga izo nkumafotokoza, koma zabodza ndizi zakubwera ninokha pasona yanuyi. Amalawi anzanga ndimafuna ndiyankhe kachani kakupanga security dzulo madzulo kunena kuti Honorable Joseph Mwanamveka ali nawo mugulu lopanga za age limit, ndipo Professor Arthur Peter Mutharika wakwiya nawo kwambiri, ndipo waachosa pa mpando wa Vice President, ndipo malo mwake wamuyikapo Dr. Ben Phiri. Nkhani imeneyo ndi abodza, bodza lenelene la nkunkhuniza. Palibe udani wina uliwonse pakati pa Professor Arthur Peter Mutharika ndi olemekezeka Joseph Mathiola Mwanamveka. Ndibwerezenso, there's no enmity between these two. Palibe udani wina uliwonse pakati pa anthu awiri amenewa. Ayi, pali ubale wabwino kopsa to the maximum. Umenenso ngakhale APM akamakhala akamayang'ana Southern Region akudziwa kuti kuli mwana wanga Joseph Mwanamveka amene akugwira ntchito usiku ndi usana, ndipo ndi khumbo ndi pemphero la APM kuti ubale umene ukhalepo mpaka na kufika pa 16 September 2025. Mwanamveka analibe nthawi yomakhala ndi ma meetings osadziwika bwino, ndipo Mwanamveka akati akupita ku meeting ina iliyonse imene amapita amapempha kapena kuti amatsanzika kayi kwa bosi wawo amene ali APM, ndipo palibe meeting imene anapanga mwanseri kuti akupanga meeting APM osayidziwa, palibe. Ndifuna ndikuuze ni za Malawi kuti Friday anali kumangochi kunsonkhano
ku meeting abwerako madzulo. Saturday anali ku msonkhano kuna Ncholi mu mzinda wa Blantyre, ndipo ambiri zimenezo maona. Sunday anyamukanso kupita ku meeting ku Page House komweko. Sunday lomwelo madzulo anyamuka ku Page House kupita ku Lilongwe kuti kukakonzekera parliament ya dzulo. Nde nthawi yopanga za age limit amanamveka sangayipeze, alibe, ndipo maganizo amenewo alibe, ndipo akamakhala sanalotepo sanaganizireponso kwawo kumangokhala kumva chisoni. Ndikutsimikizeni kuti Saturday ndakhala nawo limodzi amanamveka, ndipo tasiyana Sunday chamma 10 o'clock pamene amanyamuka kupita ku Page House kukapanga meeting. So anthu mukamanena kuti amanamveka apanga palibe udani wina uliwonse, ndipo ubale wawo ndi wabwino kwambiri wachitseko ndi feremu pakati pa amanamveka ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Zimenezo ni mapropaganda kwa anthu amene akuchita mantha, kwa anthu amene ali ndi nsanje, kwa anthu amene safunira zabwino DPP, ali ndi maganizidwe oyipa nkumanati akapanga propaganda yawo ndoti ziyenda. Ayi ndithu simunganamizire wina aliyense wa DPP nkumusemera chinyawu. Ife ndikukhala pompo ndikuchidziwa ndikungokuyang'anirani kapena kungokhala chete. Ayi tiziyawuza Amalawi zona kuti Amalawi mitima yanu ikhale pansi, palibe ubale udani wina uliwonse umene ulipo pakati pa Professor Arthur Peter Mutharika ndi Dr. Joseph Mwanamveka, palibe. Koma ngati anthu akuganiza kuti panachitika china chake, panachitika masubmission ena, ndingofotokozapo kuti anthu mungodziwa pochepa koma sindimalizitsa. Kuti iwaja ndi mtsogoleri ku nkhani ya zachuma ku parliament ku chipani cha DPP. Nde analemba submission yawo, ndipo atalemba anawapasira Dr. Ben Phiri kuti akachite submit. Nde kuchita kwa submit imene yoyo zaonesa ngati kuti mwina wake a professor achosa amanamveka. Kwa panali zifukwa zimene anachitira izizi amanamveka kupangaso wokha kuti Ben Phiri kapangeni submit chichonse ndakonza. Pali zinthu zina anthu mumafuna tizulula zinsisi zina zimene anthu akupuka cholinga mupezere pa advantage, koma pa nkhani iyi simungapeze pa advantage ineso. That's why ndaulula kuti zimenezo zachitika pa anthu awiriwo kudziwana, kudalirana, kukhulupirana, kukondana, komanso umodzi umene uli pakati pawo. Choncho palibe podani wina uliwonse pakati pa Ben Phiri, pakati pa Mwanamveka ndi president ya chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika. Ndimalize ndi nkhani yona kuti ndimati ndimeme Amalawi tonse amene tili mu mzinda wa Lilongwe, makamaka inu a DPP ndi amene mukufuna zabwino DPP, masupporters tikasonkhane ku court kumene Honorable Gangata lero akukamva mulandu wawo kuti kodi awamangira chani. Izizi zitithandiza kwambiri kupereka mphamvu kwa atsogoleri athu. Tiyeni tizituluka monga mmene takhala tikuchitira mbuyo monsemu, tiyeni tizipanga support, tiyeni tizima nawo limodzi atsogoleri athu akatengedwa ndi boma. Nthawi inoyi tiyembekezere kuchitika zambiri, koma tinene kuti zimene sizipitirira ayi. Zipitirira palibe sokupitirira, zili ndi malire ake, ndipo Amalawi musangalala posachita pompa. Mtengo umene anthu amausonkhanira nkumaugenda mama uliwonse kamasana osachokapo anthu osakata, mudziwe kuti mmenemo muli zipatso zabwino zokoma, kotero kuti anthu samagenda mtengo umene muli zowawa sizingatheke. Anthu amagenda mtengo wa malambe chifukwa afuna kudya malambe, anthu amagenda mtengo wa matowo chifukwa kuli matowo okoma, anthu amagenda mtengo wa bwemba chifukwa akadya amamva bwino. Choncho musakhumudwe nazo zimenezo, zitipatse kulimbikitsika, zitipatse mangolomera, zitipatse kudziwa kuti ife
ndife eni ake tsopano chifukwa mukafufuza bwino lomwe zipani zinazi palibe ngakhale mmodzi amene angamangidweko sakuonaponso kanthu koma suti anthu alibe zifukwa ayi koma ndanena kale kuti mtengo mmene muli chipaso chokoma anthu amaugenda choncho musadandaule nazo timangidwa uku nthawi kutsetsereka zimene zitipase mangolomera ndipo kungotuluka kumeneko next weekend chinsonkhano cha tibu kuchigawo chapakati kuti gwede mawa bwino Malawi nonse munali ndine Pastor Moses Shumba tikumane 10 o'clock lero ndikhala ndikuongola mafupa ovuta kwambiri ndikudziwa kuti ino kuongola kwa mafupa amenewa kundibweretsera mavuto koma sindikudandaula china chilichonse abusa ine sindandaula yemwe aponda pati hayi ndinabadwatu ndili pa dziko lapansi ngati ninkapeza mtendere noti nthawi imene ndili m'mimba mwa amayi anga koma chongobwera pa dziko pano ndiyembekezere mavuto a dziko lapansi basi ndifake anthu opemphera anayimba nyimbo kuti pansi pano pa mavuto mtendere ndikaupeza kumwamba ndipo inenso chimodzimodzi mtendere wanga ndikaupeza kumwamba koma ndiyankhule chilungamo Amalawi muchidziwe ndiyankhula zoona Amalawi muzidziwe kodi ndege kuchikangawa inkakatani inkatsika chifukwa chani chinachitika ndi chani chimenezo tizifotokoza ndithu tizifotokoza kodi pamene panagwera ndege aboma anakafikisapo chikatapira kumakafukula doti pa mtunda kumakathira pamene panagwera ndegepo kukwira china chilichonse amakwirapo chani zonsezo tizitambasula ndithu mafupa amene makuti Amalawi mudziwe kuti panachitika chinyengo chachikulu kwambiri pa imfa kodi anthu amene amathamangitsidwa aja amathamangitsiranji kodi malo angozi pakachitika ngozi pesa timafuna kuti kumane tithandizane nzeru kuti chimathamangitsidwa enaja chinali chani zonsezo tizitambasula ndithu mu programu ya mafupa wongolani programu ine ikhala very special mafupa wongolani mukhale pomwepo Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa mawa bwino